Prajapita Brahma Kumari Aishwarya Biswabidyalaya luajimung bai Hayung Yoga Salno rwksawi Muktodara Hall nogo koklam panda tei sokat yapharma panda songchajakha. O borom yapharma sokat yapharma pandao nogri okra wngwi manjagwi phaikha Hastepha Indrasena Reddy Nallu. O salni pandao juda juda samung bwtang rogo kwplai wngjak rwng swngnai swngnaijwksongno borom sokat yapharkha Hastepha. I do yoga every day. I have been following it for many years. All of you should do yoga every day. Yoga changes the lifestyle of all of us. With that, our behavior also changes. Thank you. Thank you again. Lembosara Bakbario tongma Rajashri College of Education and Skill College Tripura hapang bai gosimung manjak tei Tripura University ni affiliated eba rwngkhungo chitokjak kaisa English medium college. Oro Physics, Chemistry, Mathematics, Botany, Zoology, Human Physiology, Geography, English, Kokborok, Political Science, History, Education, Philosophy, Sociology o subject rok pori rwjago. O rwngnok kotoro porinairokno All India Competitive amjokmungrokni bagwibo magwnangno phwrwngjago. Rwng swrwngnairokni bagwi thwgwi juda mentor tongo tei tongo bus malkhungni sepsap. Tongo kuchuk beremni laboratory, smart class, babai bwrwi naithok khwrangjak tongboyarni bisingo songchajak. Rajashri College o kha srangwino sap sutra nogo chawi lekha pora khlaiwi mano. My name is Pinky Debbarma and I'm pursuing BSc in Geography Honours. Rajashri College is one of the best college I have ever met in my life. The teachers, the faculty, they provide us to empower in our life and to go for our beautiful future in our life so that we can grow in our daily life. And the teacher, they provide us mentor and they teach how to do the PowerPoint presentation, and they encourages us to know about more ability to grow in our environment. Ani mung wngkha Relax Debbarma, ang Geography department ni. O college o ang tak second year o kwlaio. Bebak mane chwng je college o kwtal phaimani teacher rok chwngno onek guide khaikha, kwtal kwtal manwi phwrwngjakha, jemon chwng public dealing rok swrwngo, bahai khe student rokno interact khainani, hwnkhe class o bahai khe chwng dolok bai cooperate khai tongnani. Above the education, college chwngno kwbangma manwi phwrwngo. Tak nwng naidi modern technology rok phai tongo, AI rokni, amorok phwrwngjago. Tei chini internal rokni bo kahamno, exam rok kaham khe cholio, phwrwngma rok kaham. Teacher rok belai no guide khaio kaham khai chwngno, jani chwng mung swng maya wng tongkhe swngkhai teacher rok personally chwngno phwrwngo. Hwnkhe chwngno jani suppose chwng tabuk kunu mungsa se problem kwlai tongkha, hwnkhe teacher rok belai no chwngno kaham khe bujogo je bo lama tei bwrwi khe thanai, chwng lama hamya kwlai tongkha borokno chwngno tuna naio kaham lama o. Chwngno mushroom plantation rok phwrwngo, wngkha khum kaima rok phwrwngo, plantation of plants and other than that computer skill rok phwrwngjago, because modern day o modern technology ma porinai, chwng modern technology poriya hwnkhe chwng belai tola kwlwi thanai, tola kwlwgwi thanai. Thank you. My name is Isha Bhowmik from 6th semester Physics Department of Rajashri College. This college provides a great opportunity and lots of facility to learn, to and endure the knowledge and learn more skills in the life. And yeah, I learned a lot of skills from this college, and now it's very useful to tackle with the day-to-day life and to deal with many biggest universities and biggest fields. Thank you. Haikhe leryawi tinino phaidi nini ani jotoni college, Rajashri College of Education and Skill, Nikuma, Bagbari, Lembosara, Tripura. Kokduk number 9873673875.